Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, jumpa lagi dalam channel Bakal Wedhus. Kali ini kita akan mengobati kambingnya Pak Gito ya. Cempe dua ini sakitnya pilek dan batuk dan mencret tuh yang cewek. Nanti kita akan injek dengan antibiotik. Yang sakit yang dua, yang laki satu sama yang cewek. Ntar yang satunya ini sehat. Ayo cenakal, ayo. Untuk dosisnya sedikit aja, setengah mili atau 1/4, karena kambingnya masih cempe. Terus saya obatnya cukup menggunakan antibiotik ya untuk segala penyakit. Ini buat kembung, buat batuk pilek, mencret bisa. Untuk teman-teman yang ternaknya sakit, belikan obat ini untuk jaga-jaga. Langsung saja kita suntik cempenya. Bismillah. Masih. Wes. Batuk. Reaksi. Batuk. Penyakitnya batuk pilek ya. Hidungnya Alar. ini juga pilek dan batuk. Pilek ini kalau tidak segera ditangani bisa kembung, maka itu kita kambing pilek langsung kita suntik. Kalau kembung lebih susah. Apa kilo nek kamu bose nyentek kambing? Bismillah. Endi wedhuse? Kalau enggak harus. Ya, tak kira gak rene tak unggah mau. Entuk loro ya. Heh? Loro ya. Wah. Jualan.